Talofa, I'm Tiana from Miti. Keep listening to Sāmoa Capital Radio Wellington. Fa ai ai na oe, ua lai lo fa abe
Afifanga mele pese le tatiana pen ina ua iwa minuto te nei le tula tolu ya wa te le tolu o le uma na le telo nga luenga salfo iwa to telefo ina wanga ya inga ni taimi ya onis ya na una no foi fa au ia foi le o papa kiu ya o pati muli muli fa le fa nga luenga ya ile ni taimi ya no na fa mna to pea ya le saunga le muli taimi foi la mai ai papa kiu fa le fa nga luenga le fia na nei ia wa fo le to ya tu ya inga mana ia fo le vala au ni sel fa na wa te piki oe ia ona nei le taimi mai ai le fia mo le papa ki o fa nga luenga ia fa mai ai fo nga luenga ni tau sanga ma lo nga lue o le nei fo i tau sanga lua fe lua fa ia ai mai fo i au ta poi ia le ngata i nei ma tu i tonu ainga fe la fo i se vaenga se vai panoa lo ta poi ai o dai o ta tu ma tua e le ngata le tapo inga o a onga whanau, wei umana manuia, ai maise foi, o le tapo inga o whanau le anga i fo inga ruenga le netau sanga, ma lo fo i tatalo, ya o le maita watu i whafo atu o le tato ofisa whasaralau, wa mata fo i ona pisi la wana le taimi, wa o le mu fo i tāwale wa mata ona poloka, ya ai o le tato whamanatu maasani lava ia, i lunga le awala, le tato saonga le mu, ya mise lava ia tāwale ia o lo fi avia i whanau le taimi, ya malo lava fa tai foi ma fa mai tato proklame ne tau tua si fonga la mua o le toi kwata ile tu la fa le fe nei ona fa fone tato telefon tala mai Sāmoa ma proklame muli le foi fa tini se i pa ia le tu la lima ya ona mai ale o tato tau tua ne ya so malo foi tapo mai ya manuia foi fuanga wa kuka le fiafi o le afianga ya ile kuka ya pulia oe pulia le kuka nai wai le fai ngofi fai lo to nga luenga le kuka ya le filifili no le tau maftanga i le aso ma le aso ya mai se la foi le sui ya inga o tau mafa nei matua tausi yo le taimi foi nei yo se a to e tau sami te tele nei o tatu matua e mana la foi le fesili ai ya o le ale me te rufi tau sami ai na nei le tau mafa te rufi tau sami na nei a fa pe mai o le ia mana ia fa sua la le ia masina fai po sina talo foi le ya ina ia ile la tau maftanga le fia na ni ia pule awe sfutasi minuto te enili tu la tolu malon nga lue le tia ma
Fianga ma pesang foi mai le tia maa ina was 45 minuto te nei le July tolu ya na tuna wa nga ito tele nga lwen a inga le taimi o le pisi ai o lungo le wala ya ma lo la van fa ma losi fa talo fa tina isu ma fa mai pasco cap ya ma se fa mi foi le uso ya alo ese po fua sale ya por sunga le pese ya mai Wellington ya tamale alo ese ya pasco ma alo ese ya tamale ma a pe ona uma na manga luenga o sa o ai de fale yo ya ama se fulano minuto te nei le tu la tolu tu kwa telefa tu na tu ta tu telefone tala mai Sāmoa ma le pokola mon mori le fa tini o ka se ma nei o le tau le nei ta nei vai ngole o uli po le fiafia i ma tau nei i Wellington talo fatu fo ile sunga ia portlenga ya vai fale ma le siva ma lo lava vai fale mania fo ile ya so nga luenga lo fenga yai fa be fo ile uso tali vui ya ma lo fa tai ma fta mai ya tama le ma o sa al fale ma se ya lo fo ye tina so le an lo fo ye tina ta muti yo fa talo fatu fo ile to fine a lo ma psua al fatu a lo ma psua ma futa mai na Brisbane Australia ya me se fo ile sunga ya waina afuvai fa fetai tele lava ia le mafuta mai le nei taimi ia malo fa tai tuli tautua ia hai ia na sei hai mai tuli te ropo upo la tamale fa le tu mo dispito le sei hai mai ia malo lava fa tai mafuta mai tatu klame le nei taimi le afiafi ia manuia foi mo nga vao le nei aso o le afiafi o le mo vao io fofonga o le la moa Yeah.
Leo lunga li mai fea, mai na sareta, mai la vai pese ale heavy tama, ta si a vai pese tua i asola, le mana ia yo la tu fatunga, leo to mai tama ia. Ia sui mai foi le saule musika le wel temi nei. Oi o sunga ia por fionga, le trainga ia moe mausu, ia mai na tar sanga mai na i waka waka. Oi sini Australia. Le i le vaenga le waka waka. Le mafuta mai ia le fionga por le trainga moe mausu. Ia tar sanga malo fa aftai tele la le mafuta mai. Ia manatu o nga foi tatu fa fianga. Ia lo tu inatu ia fa ingo fie foi fu fanga le ia uri fera fa vanga lo langi. O lo e mai mo mai ia mafuta mai tau tu le si fonga lo mua. Ia lo tu ina sawatu le numero 5 manatasi man Kevin Porirua i Wellington. Tato na leo ia por tato litio ia o lo tu ina sawatu tato fa salonga nei Porirua Wellington. Luas for minuto te nei le tu la tolu ia malo lava le mafuta mai manatu nai ia o vaiaso ai o fa ingo vaiaso e tau ona le leile paketi o fa ingo vaiaso ia nai te silafia o el tu langa tau ona fuafua le leile fa ngai non se leni ia ma fa tau le ia te le lia pulea o le fa ingo lau tupe po e fa tau se po ame alo fa tau io e isia tanga fo ie sinime fo ia le sila ititina te o le me alo fo te mana o fa wa o le to fie i me ne o me alo fa ma isia atu ia o sau fo ia le o matuare tele tau sanga sa fie me o fanga vai vo la le Sāmoa ia sola le foi mata no tu matu foi le ia el neva ia so i tato me alo foi Sāmoa ia sola na fa tau mo wala ta fanga vai foi le fai ta unga vo le pe matua me ta alo ia o paluni o polo vo ie popo oka ia na sa ola fie me tato fie fa tasi na te ia ma fialo fane ia fa nau ia tau songa ma mata mai tio ai ia waso ni wa ese foi alla lo langi ma le tulanga wanga ia foi fa nau ne vai tau ia ono le tau foa sawa foi le nei foi taimi wa ia le soifuanga ia was ia foi swinga a waso la ia ai si la fia ma tato ma mato i loa ia tulanga sa tato ia so lai sa mo i tato me talo ia e fia vili mai foi fa ilo mai po le ala me talo sa ia sola ia wa ia le fanga vai tama vole fa atu mua ele vai ia fanga wa le fai ata nga fanga ma tamai tira ainga wa asa lau ta fia inu wa nga ta to ta mo i ole pai inu ia na tulo na fa manga to ele to inu ale vai le fele sa to fanga vai ele ma se mai le ai ma se mai sa mo vai fa le poto fa tu yala ia o paluni tamalai to nga paluni fo ia na pa fa ile puka fai fa le tu lima tusi fa ile puka pe apa palungi le ma siso tatu ile sauli na olanga ya ai na ola mi alofana ya so fanga fa yo le titi sole ina ta elola ai va ile tangi luas for 5 minutes te nei le tu la tolu ma lola fa te tele la ma mai fa fianga su filoi le su fonga la moa i Wellington. Manuia ia fainga malanga i la tole a malanga le fa ingon leva ia so i Sāmoa amu ia auto le a malanga i Sāmoa le nei Kirsimasi ia po nei foi wai a inga so le vai tu foi to tele foi tangata le nga so i Sāmoa ele ngata i tangata e atu New Zealand i Sāmoa ole o mai foi la tangata le America Kanata e anga i Sāmoa foi le as fia ma nei tele le fai isi tine Irene
te oe, ole a, surula foe, tau ina ia e iloa, lo ufa anoa noa, loi matalena, ole alofa, ua mafatia, lo ure yola, la ta ua masalina, ua fa amutaina. Le pepe usoi umai, pepe se tato fa amanu awa oya ole tupu. Umai tato fia like you receive masi uaria. Le aso se fua yesu keriso oya fo I ole mesia. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now she me a look for a tawa. Ole pepe, ole fa, ole tama. Le futa ina, olo une loto. Wai soli pala leki Apollo. Christmas! Ia fia tato a la langa. Kerisi masole ne tausanga. Osana ia, mafa amanu. Wai soli for my ole tupu. Josefa, we start the family. I'll take care of you. Vai acabar aqui na camisa, Mike vai não. You never see a father, Mike. Oh, my, you say, Tato, Mike. Only to my lady, Lavalo, you only feel it. What is Samoa? Or you only took Sicilian. Who lay the land, Manila, Pelele. Oh, my, you say, Tato, Pisale. We also know a father. Reggae. Samoa, I will no for Tato to fa atasi. Etali se fire, na sweet for my. Oh yes, you ole matai. Only I yes, me I love her. E ave mole faula. Tell me I don't know for my. E pepe ole kerisi masi. You tell my mouth my left feeling. You tell my mouth my left feeling. Mana tu pele ali. Ilona so soy fua lene. Alofa amena o matome. Kerisi masi iya lene. Iya mawa se fia alo ai. I lay tupu ai ni me say. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry
Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. All right, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. From JJ Records. Talofa, Sunny from Miti. Make sure to tune in to Samoa Capital Radio Wellington.
Whawhiawhianga ma siu whong mali la wai pese le young lovers ia ma le pese ia o unei tino ua vai vai ia ua whetau i le lei fo i le pese lea ma i la tau ia sa ngā lulua ana leila wala ngona fo i la tau le vai vai ia i le anga ia i fo i ia whai se malo longa ma mafuta le lei ma le tina ma le whanau po le tama ma le whanau ia tal noa po a ia whaatau o le a whai o Christmasi ai maisela ia pei ana ta ua neva yaso e ei la tau fo i e sau a toa le whawa yaso le malo lo ai po le holiday pay tamala na e sau a toa i e te vai atu le mafia fia o le tupe ni sila i lo au malau kātana iai ia na on wha manatu atu ma na ia le fuafua le lei ia ma whaatea pili e taun tutongi ia o le ale me toia ia o le mea na e tau ona whaonga e whai whaatau Christmas i te ua nau te leo le tupe nau mau atu le whawa yaso le te malolo ai mai lau ngā luenga ia i le holiday pay e wa ia ngā luenga fo ia e alu atu atu tongi le wa yaso tu sa pe malolo le whawa yaso ia e alu atu atu tongi le wa yaso ma le wa yaso a ia ngā luenga fo ia alu atu atu le whawa yaso ia tamala na pe e tango atu i lau ka ua mamafa al tai mua le wa tango atu i lau ka mamafa ia lono minga ia te le tupe nai lau kat ia te ua sasi lau whaatatau ia te ua o atu i le sidua vai aseo leo lumanai ia ua nei mas tupe mana ia le ia pule a oi le whaonga inga lau kat i le pule atua ua i le lo wafu ia e pule ia oi le whainga aina o le whaamana atu pahenga whapenai mana ia le umane le whawa yaso ia lai mana ia lai le mea uma le se meo le se pili o behind po le tongia ia ai toi 2 minuti ona tale o le tu la fa si fonga la mo tone fataro fa tu ina matua le o mafuta mai e le taimi o tatu proklame ameau na ameau mafuta mai o kilani manu ia lava le fa ingo le vaso i lo sunga to ina ameau ia malo fa tai fo i tapuai malo fo i le talano mai wa tasi le tu e se lo fia ai ma le tatu o fainga luenga e se ma to fia i tatu o tu no e me se lo fa fonga ma paanga i la tau e muli tai i tau tua si fonga la mua. E le ngata i le poto tātou e whaasoa. O le tamali i o tau talanoa tu te talanoa mai ai. Ia o le tau poto fo i tu te talanoa. Ia mele ia e loa alo tamali i teime talanoa ai ma sau noa ma. Ia alo tupu ma ai ngon whapena. Ia ma alo lava le talanoa. Ia ma le whaasoai, ia utou manatu e whaalia mai, ma o le tau fia, ia tau te talatala noa mai e ala, ia utou comment o lo whaalia i lunga le tātou Facebook, ma le si whonga lau mua, o le atu na mātou ngā whaatai tele. Ia ave ai pēle le lei ma le tātou mawhanawhana o le tātou mawhtanga. Atalofa atu i to ina matua ia ulungia, o lo mafuta mai au kilani, levane ma whaasoa ma ulungia i tua ane. Tu sa ora e fiu le ai ngai vili telefoni au lungia. Ala ele ai ma se taria o telefoni ala au tiro le lei ai le telefoni i numero ala e vili atu. O tangata le ai ngau ala fia mo so soani. Ala ele o talia le telefoni al tama ia lungia. Lungia se tali lo telefoni. Malo fatai waina fuvai ya malo fatai tele lava le mafuta mai. E manuia fo ne fiafi. Ia tunu foi man fanga lo wa mo mai ia mai mo pel fia se o tatu a le se me ai le se tupe a mo fia o le me pito sili na on ta ua ile so fanga ma le olanga ia le la tatu fa o pe fa fia le taimi o le afiafi mai a lo pese le ia ona solo le matatu telefon tala mai Sāmoa ia musika o le nei audi ma nei na talo fatu le sunga Timo Nansen tupuola fa tai mafuta mai fia e puni lo hat tai e tele lava le mafta mai ia manuia foi fo ne fiafi ia lo sunga foi mana ainga uma no pese lea sauni lo tatu telefon tala mai Sāmoa Tani one fatara fatu malo fatai
E toi whaatalo whātua le whaupoponga o telefon mai le sifofonga le naumua mo le ni vaenga o le awa uli. E tomo atu I tala mai le Pasifika, ua whaalawi loa le atu kuki, le whai au siaki whaapitoa I le vāpo o tua oi, e tali atu ai I le siitia I lunga numero tangata e maua I le whooping cough, po o le tale vivini, o se whaasira silanga na tuina mai talo na wa aia le whaama I Sāmoa ma New Zealand, na tā ua le whailautusi o le soifua malolo ina Bob Williams, o whainga malanga mai au kilani yanga I atu I le atu kuki, o lo o toa tele ma whaatumulia pea, ma e tā ua tele mo tina fo uma, ua iai pepe to a whananau mai, whapea tangata matutua po I ango fie wha mai, o na matua wha ai tete pe a o I whafo ino fuanga whai tele, o le vai aso nei o le amata I tu wai tangata malanga atu I le atu kuki, o vai aso ta itasi lea e whono ai le National Coordination Team, e mata I tu ina le wha mai I New Zealand ma Samoa, whaatasi ai ma wha matalanga mai le wha la potopotonga e wa aia le soifua malolo ina mo le Pasifika, ua wha alawi loa fo I Amerika Samoa siaki wha pitoa e whaia motua oi, a wale pui puinga. Ua silia ma le toa awhi tangata e maua I le talevivini New Zealand pei ona lipotia I le whai unga o Novema. Ua tato iai nei le tau mawhanawhana, ma ua whautua ina mātua whaapitoa mo I tūpāwa lii, ina ia tautua nā, awane I whano se soifua se isi le nei tau mawhanawhana, ai mai se pe a whai e tau mawhai e whaasao pe la vea I mai whana witi, pe a malelemo, I whaamau maunga o le luafe lua, na malemo I le tamaya Rion Wikipa, ina ua tawhea a o tau mawhai e la vea I mailo na whawhine sfuluono tau sanga le matua I Mount Manganui, o leisi tamaya se titua o pepe, na malemo I le luafe lua tolu, a o tau mawhai e la vea ilana whanau na pau e se masitama I waalo, I se vaitafe I sini au se tālia, o wairongoa mango renata, o se fita New Zealand, na ia la vea ina mailana whanau manisi o tau ainga I Northland, muli ane pau I le Sami, mamali wai, o lo fuafua le Surf Life Saving New Zealand, e whaupopo mea whaingaluenga ia mawhai o na whaonga, e la vea ina aitanga tatafe fea I le Sami ma vaitafe, o le whautuanga watu ina mai au nanga tali atu I whaalawelame whaafua sei, a whai e whaafua sei o na tā o ele ngalu pe ave o ele tafe, o le mea mua ia e toa, ma ia e whaaupea ai si I lunga lau lima e wala au mose fesosoani, o le ngaioinga mua e tatau na whaia, o le vili o le tasi, pe ava aia se tangata o tau malemo, e ui e mawhai ona malemo I tutono le minute po o se kone, ma e tali tonu o se tūlanga whainga tele, ai mai se lava mo mātua. Ua toa tele tangata whaatau o lo o whaonga aina le fua o aniani e ena, e fua I fuala au aina ma fuala au whaisua, ma ua lapata ia e supermarketi, e ma whaiona whaasalaina o na ole ngā oi lea ngaioinga. Na whailoa se tasi o tangata whaatau I lungo le leiti o New Zealand, na ia fua ina na fuala au whaisua ma fuala au aina I fua o aniani, ina ia la ititi aila na tupe whaalu, o lea ngaioinga o lo o tā ua o le brown onion hack I lunga upeng ofisota inga. O aniani e ena o lo o whaatau watu I le tala whaasfuluiwa I le kilo, pe a whaatusa I le tau o kilo moli e 5 tala. Ua whaiani me po e ata fōu a le Woolworths, I masini e totongi ai whaatau, ina ia fōu ia mai ai lea whaafitau 5 tau fia mai ai tangata, mai ia whainga whaanga oi. E toru se lau luas fulono pasene na si iti ailinga oi I le supermarket o le Woolworths, I totonu o le ono tausanga, pe ona whailoa e le Woolworths I le luafe lua tolu. Oa maliu se ali ina manua tinga aina I se whaalawelawe I porirua I le whai unga o le vai aso, lea ua maliu le whale mai, pei ona tā ua leo I le tae awana leila. Na wala au nanga mo whaalawelawe whaafua sei, I le awala I Kotuku Street I Elston, pe tu so leitu lai lua I le waweao, ina ua maua se ali o lo whaamanu alia, I lona whale I le aso mua o te sema. Na tā ua le suyo leo I mana, Peter Middlemas, o le maliu le ali I whaasfulu tolu tausanga le matua, o lo whaawa ona whai ai su e ngai lea whaalawelawe, mai lea I se isi ua mōli ai I le taimi nei. O lo o talosanga ina le Wellington Water Kamupani, ia whaataatitia ni awanoa ina ia mawhai ai ona amata ona whaapipi ina mita mo suawai I whale o ainga, e whatu atu ina atu se tau o whonga so e ai o loa, tau mo le whaatinonga o ngaluenga, ma e tapu nia le masina fou. O le whaamoemoe ia whaapipi I petu sa mali se lau tolus furu 5 afe o mita mo le suawai, I totono le isi 5 I le ono tausanga. O lo o wā ili fo ini polo kalame, e whesosoani e mawangofia I paipa o lo o liki, pei ona whailoa ele Wellington Water.
Whaalia li pepa o tau o fonga, e te tawana whaititia e Wellington le whaonga o le suawai, le ana matua I mawalunga le whaonga na ilo o au kilani. Ua tele na wā le suawai, o lo o alu ese mai le waitafi o te awa kairangi le Hutt River, pei ona mawai whaamaumaunga. E silia maleono sfulupasene a ainga, ua mai au na polkalame mita mo le suawai I totono New Zealand. Ua whaalia e taitai leo leo, ai longa I mawhai ona ausia wha amoe moenga a le whainga maloso o whaatasi, ina ia o atu ia nove mo le tausanga fou, ua toe whaupopo le isi 5 se lau o leo leo fou, mai ono whaupopo se isi fitu maasina, ina ia ausia I lea nau tainga, na mali lia le National ma le New Zealand First, I se wheangainga mo le lua tausanga, ina ia ausia I lea numera peitai, ua savali le tausanga mua, ai ua toe alu I tua numera o leo leo, 5 se fulu ua whaaititia I le whailoa inga taitai leo leo mawhaipule le asona nafi, na whaailoa ai e tala wheangai ma mawhai ona ausia le 5 se lau o leo leo fou, pe atu ua tuitua le taimi e whaangatai I le onga tutonu o le lua whelua ono. Olo o mo mia tangata whaatawi au kilani saute nisi whaamatalanga, e winga I ngila ia na maua I tutono o tau mafa I le Woolworths I Papakura I le aso lulu. Olo o whaiai suenga leo leo peitai, e le o whaailoa manino I le food safety, po o atonu o loa po o tau mafa ia na maua I ngila. Na whaailoa I le Woolworths I lungo le litio New Zealand, olo o ngā lulue ma leo leo, whaapea le food safety, e ilo mawhaia suenga I lea mata upu, o na e le te tau na manatu mama I ai. Olo o whautua ina tangata I au kilani saute, ia mata I tuane o loa o tau mawhaile nei taimi, ai mai seila tau na whaatau I le supermarket ia le Woolworths I Papakura. E luas furfitu mata whaioi I le kamupani e whaangaluea ina le TV a Maori o le a ave esea. Ua fuafua foi e whaase e atu lana te reo channel mai le TV hanga I lunga o pengo fesota inga. Ma whaalea ngā ina pe ave esea lana porkalame mo talafou a mata atu I le aso wharaili o le vai aso fou lea sa whaavae mai le luas fulutau sanga taluai. O lea fuafuanga na fuafua ina ua maua le whaasalalaunga o le a tele ni whaale tonu tau tupe I tau sanga a sau o mia I le whaititi o tupe whaalu. Ele ia I lava se suinga I talo le tupe a le TV a Maori talu mai le luafe ma le valu. A o avea te ururua flavor ma minista o ofiso whaasalalaunga Maori. O le polokalame mo talafou o le te ao Maori News I le afo le whaia fiafi taitasi o le afa amuta I le aso wharaile o le vai aso fou. O le afuafuanga ina ia whaititi ai I le 10 miliona tala tupe whaalu a le kamupani I le luafe luafitu. E tau le I maua le afa o le numero o tupulanga talavou, na tau mawhai e pasi suenga o le NCEA I le whaitau tusi ma le numero I lungo le initaneti, I le tausanga nei, sa whaamanu aina pe pasi, pe ona whaalawi loa I le leitio New Zealand I le tae ao nei. Ua whaasalalau le ofiso pūlenga o whailonga taua loa New Zealand, whaai unga o suenga o se tema, whaapea fo I whaai unga whaupopo e ilo I suenga na whaia ia se tema ma me. Ua lato whaalia e sili atu I le salau afeta maitia o ngana tau mawhai, e le ititi fo ma le tasi le suenga su e taamilo sanga po o rounds e lua, ma e sili atu I le valus fuluafe na whaatau taia mata uputa I tasi. E 5% o lato na pasi le numera, o 9% I le tusi, ma le fitu se fulu pasene na pasi le whaitau tusi. E te tau I tamaitia o ngau na pasi uma suenga e tolu, a o le I mawaso o se whailonga o le NCEA. O le whaiunga suenga o le numera, na whailo ai e le ititi fo ma le tolus fuluiwa afe tamaitia onga, e le ianga waa mo se tusi pasi o le NCEA peitai o le toatelo tamaitia o ngā sa tau mawhai suenga le nei tausanga e mai le tausanga se fulu, 5 se fulu tasi afe lua se lau 5 lua tamaitia onga, o le isi lua se fulu 5 afe valu se lau lua se fulu e mai le tausanga se fulu tasi. I le lua afe lua tolu e ono se fulu ono afe 5 se lau tamaitia onga na tau mawhai I taamilo sanga e lua suenga. Ono se fulu 5% na pasi le whaitau tusi, ono 5% le tusi, ma le ono se fulu 2% I le mata upo le numera. Ua whaania le papolenga o pulea onga, ina na isi itia tele le pasene o tamaitia onga e tu ua a onga e au noa mani whaailonga. I le lua whelua tolu, e se fulu 1% o tamaitia onga e le aini whailonga o le NCEA, si itia mai le se fulu tasi pasene I le lua afe se fulu iwa. E lua te sima le 5 miliona tala le tupe ua whaalu le malo, I fesosoani muli, ina ia fesosoani ai I le tusama le se fulu afe o tamaitia onga, ia onga se lau ono se fulu, ina ia tamawhai ai e pasi suenga.
E iwa helikopa ma waalele tonu o le ato e fo i le ea i le taiao nei a wasi tamawhai ngai tautinei a le mu tele i Canterbury. Walu le po ana po tamawhai le au fui mu e tautinei a le mu i le State Highway fitus fulutonu o na ua sosolo atu i isi a wala. O le asona na fina wha amalosia i le au fui mu tangata i Castle Hill e tu ua o la tau fale a o te tele le mu i le whanua e tusa ma le 5.5 hektea lona tele. Ua whaia se isi tu a inga te konolosi fōu, mō feso o ta inga i le nuu i tai rāwhiti a wale pui ngai taimi o whaalave lave, e tu salava pe ta pe umaisi feso o ta inga, i le taimi o le awhao Gabrielle, na motu si aile i le tise malaina telefoni fe avea ai, i le tele o vaenga o Gisborne ma Hawke's Bay, ai o le ua maua e tai rāwhiti se fofo, o se isi vaenga o lana pusa fōu, mo sau niuninga mo whaalawelawe whaale nā tura. O le anga i atu i lunga le talawhātai sa saai o lo iai le Puketiti Station e se lau kilomita mai Gisborne, ma o lo whai ai whaataita inga o se mea whaingaluenga fōu mo feso o ta inga e whaingo aina o le Mesh Node. O le Mesh Node o se tamai masini lanu liuli e feso o taima se telefoni fe avea ai awala atu i le Bluetooth. O na wha feso o tai lea i se feso o ta inga o nodes, wha aola i malo si anga mai le la e maua i le pitonu u atoa. E mawhai ai e tangata o na lafoni fe au pupuu, e tu salawa pe wha le tonu uma isi lai no feso o ta inga. Wha lia le pule nu o Gisborne Reed Stoltz, o le whawhitau li tele lea na tula i mai le taimi o ta whinga malolonga i le pitonu, o le motusia leo laina mo feso o ta inga, ai ato no le a feso soa nia masini te konolosi fōu, i tangata o le ai mai sei taimi o whaalawelawe whaale nā tura. Tala fōu ia mai le si fofongo le lau mua mo le neiva ainga o le awa uli. Pata alofa le whaatam so ale inga lo tātua tiro i le nei fo i vai aso ato e naua tau mai i lona so mulimuli tute mga wenga. Ai o le whaopoponga o tala i mea lo te tupu le tātua tino. E ono te si maliiva miliona tala le tau o se masini wa fesoa swani mai ele malo i Japani i tawala i lalo le au onanga le swa vai a Samoa. O se masini na te eli ina le swavai i so o se vaenga mo mie vidie le swavai le atunu. Fai lole pe po whaam talanga o se masini wa tāla whiaunga le lei, ma le tūlanga o vesuia ingo le tau le te mile nei. Wa mawhai e na whaatinu ngā luenga le au nanga le swavai mo le atunu. E no whanga le au sia le swavai maua, e le lua se fulma le whai tūla le aso. O se tasi leo bloketi o lo o whaai loa i pe lava le au nanga whaiwhai pēr maru Japani mo Sāmoa. O se tasi fo i leo malianga na sai nia malea fionga le te tai o le atunu. Le fionga fia mea Dr. Naomi Mataafa. E le saunanga le mpasa o le maru Japani i Samoa. E wha wau pēr le nei whainga pa anga le lei. I lona tūlanga saunga le mū. Ma fesoa swani e Japani mo le atina e o Samoa. O le aso to na i le whaai unga le vai asa nei. O le ata ita ia e lo fiso le whaalapa tonga le nupi whaa, se whontanga whala wei te le mo na sui o lo iai o lato sa o whanga, mo se whaputu ngā tupe mo lo lato lumana i manuia, e whaatala no ai se tasi o whowhanga whou o le a whaatino e le whaalapa tonga, e whaonga ai se vaenga o lato se leni o lo teu whaa nganga le nupi whaa, e avea o se vaenga e whaatusa i le insua mo le au whaisao whanga, pe a whai ua ngā se ngase mo mia selene e sa ili tonga fitia i atunoi whafo. O se fōwhanga na whaari e fo i le whina ngalo le te itai o le tua ngai, le whionga tu le epa Dr. Sai lele mali le ngoi i le whaatara nanga lau tu stala, sa o latu tau mwhai e whaatuino lo latu teimi, mo mule ane o latu te tau fia, i le tūlanga pe a whai ai le ngā se ngase lava le whaisao whanga, ma le mo o mia ni tonga whitiga i atunu i whafo. O se vai ngā tupe, o le a le ma whai o na toi maua e lea tangata whaisao whanga, e ala ilana se 10% e ave ese mai lon tutongi, ma le se 10% mai i le whalewhai ngā ruenga o longa lue ai.
O le whātalanoanga e whātuteia le tu lai valu le tutu lo loto mo upolu ai mo le motu tele i sa la whai o le aso se funma le wha le aso to nai o le masina nei lava o le aungo le wha moe moe o le nei whātalanoanga ia wha mālam la maina le au whaisa o whanga i lefo i la sanga fau. O le utufu whantu se le ni moa fio anga oma i lalo le porkala me sa whaia whaatau wanga i le teu wina leo a ai. Mo le tāpetanga o le taringa māloa Sāmoa i le whontanga te tau māloa le tau pulenga iao ki topa. E le ia whaina se tasio tina o mai le fio anga o sa vaia le whanga le telo le se le ni whaaluina teu unga ai whaaftai o leo ua maua se leni e tali atuai i le awhio anga e tusai ma le tauti ngā. Ova ma le ono sifulu afi. A wā fo i o mō meo o pou piliki, to e whaatutu ai ma mōli o mōli. Na au mai whafo i Niusila i matau mōli le, mō meo a fo i sola laiti lai i taimi nei. Ia ale ngata fo i leo, i o se lene fo i nā alu e whaatupe i le aila atou ia. Ia le lau matua ato e tau i mai lava, ia le tauti ngai mo ia ele i o le se lene nā alu. Ia ai whaftai leo, maua si se lene so soani mo le nu. O le fio ango nu suatia i sa whanta, na manu malo mo le motu i upolo, a o le fio ango tapu ele i sa la whai, na manu malo i le tauwanga o teu ngā ai le motu tele. O le se furu pito i lunga le motu tele i sa la whai, na mau wha i lunga na amatatu le awhelua se lauta la a ngā i le tūlanga mua, a o le motu i upolo na amatatu i le 5 pito i lunga i le lua awhe tā la le wha i longa. Ai moa fianga umasa teu moa te nuu na tali malo ai, na maua le lātou ta ilua awheta la, ma le ta ilima se lau ta la moa fianga uma, sa le au sia le se fulu po o le 5 pito i lunga le tau wanga. O a whaalau ilo whaalau e tele le fionga le minister o ngā luenga te tele maati nae, le fionga olo a forfiti wa ai. Pe o atu le o ngā tutonu o le tausanga fau pe a mae a ia whaataluanga ma vaenga umalo wha mae a, o na taunu mai leo le waa fau lea o le a whai malanga pe au auna le vau polu masawai, e le wha moe moe tali atu yaso tumutumu, ma le si tio le foi numero ta vale ma le mamalo le atu no fe malanga i le vau motu e lua, e mai se lava i teimi o aso wha apitoa. Whai loa manino le fionga le minister e le o se waa fau, ai o se waa e tala fia ngai lelei ma le wha moe moe. O lefo i waa na wha i loa le fionga ia olo, e mawhai o na ia tau veina ta vale o atu le ono se fulu le whai ngā malanga i tasi. Ma le pāsese mawhai ono o atu i le awhi tangato le atunu e mawhai na malangai, e lona sao sawa leo mawhai na palasi mai lalo le tolu se fulu i le tolu se fulu minute e malangai i salawhai pe salawhai fo i upolu. O le tau o le waa e fitu tesi ma le 4 miliona tala Amerika, mai o loo whaatupe na uma, e le tātou pule ngō waa ale atu no. O tala ia mo le whaai unga le neiva yaso, i aile anga le leo le tua lo tātou atu no ma leo whaafonga, i le anga i atu le whaai unga le vai yaso. Whaasoi foia. Ole ua 5 minuto te nei le tulai wha, ia o na fo fa fonga le tunu le toi fa salawina o tātou telefou, ia mesi o tātou tala mai Sāmoa mo le fo yaso, ia mo le fo fa tele, ia i le tātou o fai news, ia o telefou, ia mesi o tātou tala mai Sāmoa le neva yaso, toi mo le fa ponga i le tulai valu i le aso ngafua le vai aso fou, ia mo tātou tala mai Sāmoa, mesi o tātou telefou le si fonga la mo Wellingtone. Ona minuto te nei le tula fa le tato ia il pokla muli le foi fatini foi le ae ia wa foi nga luenga mfuanga ia sa fenga il tato o tenu o le yaso ia taluai ia ole fo wa suida wa le yaso ole wa ia il tato malo le wa ngai mai ia ma te to luatu le mo te nga luatu ma sunga tu foi fiso ia mes fo ia le tato malo le ia se apa ne ia ipa ia malu le tato pa ia batal watu sati malo la verso fua ia batal watu la suka tasi le nei tula la fiafi malo la verso fua malo la ngema
Foi lele o vai atu ma ta vale luma. O sa vale mal tangata o va pe so le pese fai pulo le pale menne tangata le sa vale. Por pale mia New Zealand. O va pe so le se fo tangata le la mai se pese fai pulo le pale menne o Sāmoa le la mai ia ile ne ia uli. Ia ale ala wa ma ia o le sunga risati sta si o pa anga ta tua le si fonga la mua ia e la ma papa au nei mato tonu o porirua ia pa o Wellington e foi ia le la mato nga luto tolu atu ia ma le sunga e pangalia ia le wa ata si me foi la ia le sa risati ia ma tenga lua tu le time ia wa foi ia le fa wino le pokalame ma le tua si fonga la mua ma le pokalame le foi fatini ia mai ia a fofuanga foi mga luenga le neva ia so risati ia vanel sa no ngala sunga tasi ia le me masani al fe au tsai au ia wa le malolo foi ngal luenga neva tsai ia o le usu foi ia ave ia fa na ia onga ia foi la ia fale ia fai fe au fatina o ia rutina ai nga fengal be ia fai lo tsai ia tute fatina le tsapengal fale ia mo fai tanga me se tulo ma na ia cha chowe lua isi tai me tamai isi tai me tina ia ma na ia te le sati e fo le te mua le o fa longo o masani tata no al te mua le o fa longo i we fo le anga i fai tiu tina ona o le anga tina fenga luenga ia lo no winga so se me lo no winga o me fo le e sautina ele o le leila na ai taimi mai mana mai ia tua ia no sunga o te lo lai le ia ila ata sivala vitala o sau asa wartina le la ingo la ia me vale tu esa wa sei hai mai sei hai mai wa mai lo waso ia ve atu le waso vele ia fusitina la inga mo sei hai ai fo o le tāua le nā o le whaafeiloa wa ona tātari e ai tāua ia o le whaetere o le tangata le whaatari me le whale e whaafeiloa ia le au whai ngā luenga mai nā tau sa ngā lulue ia ai mai se fwoi le au no whale tāua ia toi ngā whaafeiloa i whapena whaafeiloa i whalele ia o talatala noa mai ngā luenga le iaso ia e mai o whai whanau tau nua te whai whanau whesili tama mai ia onga le iaso peila ona e tāua ia e sa o le leia tala noa mtatuto e nei mea ai te lea le aunga awa e ala le tae au e usu i whainga luenga ia e songi si au tō lua whanau ia wa tātou te lei loa ala le tangata wa peru watu nā taimi whainga luenga tupu se whala velave ia lo wata alu malie la wata alu malie wa lo wata whailo ai whanau whailo tina ala ainga tu sa le wa whai atu rau whama waenga ia tupu e whama la tu ia whato a matata pokalame ma le whawhati a le wa amatau whama waenga e whai whama natu fwoi mo ta mama tina alo ma le sa o le sati ta uan vaenga na o le whaafelo i fia ia so ume mana matua le o whainga luenga ia i rofo le tangata le whainga luenga o le tangata le no whawhale e le whaingo fie whainga luenga e siri atu ai ia le tinga ino le tangata le no whawhale na ilo le tangata le whainga luenga ia o le mauna to tele ia o te awai fo le manatu na langa wata iai fo le toinga mea le o le no whawhale se e o le temi fo le la manava ia le tina ia la mana vale o fainga luenga tu o mata mai onga e ia lo tama fo fo tem fo le toinga mele la wale fale me ai la wale tapena le fale e le o tau no mai tamai ti tau no mai mara fainga luenga o le ngasu fale se tu lo ale le ia le mana va mai matu o tamai ia mai lai mama le fale uma fo tapena o mame ia sa o le la va so ngatas o lo na winga la uma tu ale le ia la tau lava malau whangaina msintal valava. Ia foi so stama e ta wana o tina il ti fainga msinta me male tau o le tau inga il tanga me se tulo. Ia le tau o. Ia. O me o masanya chelo fo ia o masanya lo sungas. E te longo fia o tau lava tama. E o te mia o mai tanga me le fiafi. Matua ta ape api. Tu sa wangawi pinge wangawi pine foi e te longo fia la tama sa faina le ta lava le taia
e te luatu la le fiafi e au mai ia o matua ta ape lua o lua matua e lungo fia vai o tau tanga me ia le Samoa ia e lo tu tina le stemi tau tanga me ia o le lava pini to ele fa mafiti ala sini mai lo la ia tina a fe tau pini ia sa tonu ai la me tu pini pe me ali si me na ia e sa ole le ia o tu langa mai taua ona o nga luenga fa ia so uma ia so se nga luenga ia e foi le e mana ia foi la o le ta o ni sat ia e ta wa le lo umal tamama tina ia le ia ba fa pe vai a to si fa e tu se foi ia tanga ele te penga o falem ia ma le mele le avita vali ia ele le le lo tamama tina I avita vali lo avita vali fa pena fotina awai e isi aina te lo ia not tamai lo avita vali pe not tina vo lo avita vali ia wa atupu mala se fala vela avita vali ele lo la po ila le la ana ia pe le fotuanga ana ia le fa manatu fa manatu mo elo le ia le o le avita vali tina pe o avita vali tam ia no mana ia la ia le ainga le sa ole le na ana ia na mai ngā mai fa manatu foi mo tatu tinu ya le se ta o se pese le ari sati vai foi ya tri mai ona I foi le oni se vai ngata tu tal no ai program muli foi fatini fa tala fatu le to fine a kismasi fa va ai ma futa mai sini Australia e fa pe foi ya le fatua Teresa ene ma lo lawa ya le ma futa mai ni te mo tatu program ya le se va tu fa fianga ne ya vai foi ya manga lua tu mo le sati alisa Samoa.
Sfulon minuto te nei le tu la fa, pokla muli la fa tina si fongo la mua. Ya ese vatu nei fa silanga ia, ya mo nei taimi. Ole fa silanga mo mua ile ava, ile swafa malu malo. Yesu Keriso le li ma le fa ola ma te fia e o fa lofa ma fa talofa tu Sāmoa le atu pele. O le fa ungo le nei vaiaso le aso fitu ma le aso valu o te sema lua fe lua fa. O le a fa taunu inai, fa taunu inai. Ni sauninga fa apitoa fa evangelia e Kalesia Worship Center Samoa ile la nei. Ma ya vea ile nei ava noa ma te vala ulia tuai ma le fa aloalo ile pa ia ma le mamalu si o tate watu nuu o lo ala ma papa au ile la nei ma ona nuu tua oi. Ne e tātou a waifa atasi ai i nei sauninga wha apitoa. A wane e misia le nei ava no tāua a wha asoa mai ai le upu wha uina le tua e le whailaunga wha apitoa mai Sāmoa le sunga i le whai evangelia, pasta, siangingi wa fusuanga o le whai evangelia a e Kalesia Worship Center i Sāmoa ma le larolangi. O le astona i nei, le a whaatino i nai le Youth Rally i le a whale ono ma o so o se ava noa ma o se ava noa, ia mo so se tupulanga talavau e fia mafutai, ai maise o so se tasi e le na o talavau. O le asa, i le se fulu le tai au, o le a taurunga ai le sauninga, fa evangelia, fa apitoa, ma o le a whaia umanei sauninga i le hall, an Manakavan Community Hall, i Porirua i Ranui, Samoa, o le upumoni, o loo tau soifua, mo tātou wola i se lalolangi, ua tumu i le mautonu, o lu i tau mawhaingata, a o le fasili, o fea e maua mai ai se tali, o fea e maua mai ai se fofo i nei mea. Sāmoa, na whetalai Yesu, wa unei le ala, male upumoni male ola, wa nao Yesu le tali, au mai lau ainga, au mai sa uo, au wane e misia le nei awa noa, e whaamoni e inai oe, e ala i ai tema wha le nganga, wha pea i lana upu, e pei ona mori mau, le roma e se fulu whai upu e se fulu male fitu, e tupu le wha atua tua i le taulongolongo atu, o le taulongolongo atu foi, o i le fionga le tua lea. Sa inia le nei whaasisilanga, e le stete o e Kalesia Worship Center, Samoa i Wellington nei. Ia, pauli nao le tātou whaasisilanga le taimi, ia, awa foi manea foi nei vaenga e proclaim foi a le Kalesia Worship Center, Risati. Ia manea foi anga, ia, i le whaingole, dusa o nei, ma tai au le aso fitu, o yo taiao. Taiao mala sa. Taiao mala sa. Fatau nai fa moe lea. Ia, o i man Kevin. Ia, le ho lea man Kevin lea. Fatau nai la sa ia. Sauninga muri. Ma na ia si fuafuanga lea mo taiao ia. Ia. Pe e fa utu mo alum fa nau. Tupulang. Ia ele no tupulanga tas. Pe ona ma o pe o tato umai. E au ngā i pokalamele le aso atai au, i a whapea le asa, i o le whaila unga, i o le sunga i asianini, wafusuanga. Wafusuanga mai Samoa. Te lefo i asina, o ngā tā ua, ma se le so ngā tā ua la maua fo i a i le aso. I te lefo i ani whautuanga, i a man upu fo i a whaleanganga. I a whai mta oso, wat whai unga ni tau sanga o tātou. Mana ia, mo i lei, ia whape te awanoa, o i lawa i awanoa, ia mana i fo ina i maftanga ia, mana i poklame ia, ia, i le whai unga le amatatai au, e whamai aina i le sa, ia, i le hole a community hall, man Kevin. Ai risati, ia, pei ona whafungole tunu i le whatanoanga i le awauri nei, le whiongani i le pule, ma le umalanga mai Samoa. Ia, i le aonga le atu le primary school i maunga fia i Vailele. Ia, o nei le fiafi, ia le fai e lato whaafiafianga, ia o lato siva, ia ma whaafiafianga le umalanga. Ia i le hole a le e whakasa, ia i Porirua, le sunga anove vaila au. I si le fia, mai tātou i Porirua le hole lea. Ia a matala i le afale ono le afiafi nei. Ia le proklame le ma whaafiafianga masiva. Ia le umalanga le mai Samoa, tō luas fulfāle malanga. Na o whai a onga, mpule a onga i tō lua ia sa talanoa atu le i le tātou proklame ia ma le fionga le pule. Mana ia pokalame ia nā nei tasi, tātou o e lango ia fuafuanga nei whai a onga i Samoa, nei wo ma a inga o whai a onga ia me se fo inu uma analwhanga o mai nei whai au. Ele lera tātou au wai whatasi nā nei tātou te lango tātou mai mua. Sa paia fo i ale. E o mai fo i o nai tangata si o tātou atu. E asi mai fo i mea lo tātou au maua i ne. Mana ia. E pe ia mōre piti tasi au.
Awa tātou atu nu e o masani fu tātou atu nu ale se tu no no le ai. Ya nga ya lai o ilo ai I te o mafa ya tu moni sa te Philip ti ya nga I pe o I o tātou ye le o mea na tātou na tātou o lango ma tātou fa ma popo ma futa ma fa filo ai ma ia la malanga ia ma tal noa ai mo la tu ia vala mai tua le fai mai ia vala au ia sau tua ia pe 5 la malanga oi ia se vai la to nga mera le sa tia nga mera le sau tua fa mai pe ia nga ia o la fola tupe o le usiva ia ma musu ia pe fa pe te fia na vai nga ma te le lon vai nga na ele le ala le tanga te 5 fo ia le ala wal tanga la tu wal fa vai le lon me le ta mai tu al fine ala tal no te no ele me ola tu mutanga te fo le mata ya te le va ver tu lu mo ta mai o le fine tu ai se me malo ya tu langa na anga ipe ya lango fa mo la fia nane ya mtala no mala fo sa tupe ya na musu le ya no fa longo le woli lu po ole ile tu se o fa longo le po te ke no ta longo le woli ia tal no mai o tu fu e mari sa timtas fa mai pe ai le se mato fisili la woli ia le fia ilo ai vai to nga mele le vili vala uma tua ai le o fine me ai vala uma tua lo fo ya tsama na mele tu o tsama la feti tolo Ioi. Ale mele tu pe 5 la uma la e longo fia tenga te polo ngai vili me e sati ona I fa manatu fa mo va yaso o lena sa fu tatu telefo ya o lewa o fu fa ali lena mai ana nei tatu telefo il fa len tupu I Aston I fa mo va yaso ya lea na manu ai se tasio tangata tama po tama fast food to sanga ya lewa wa umalo no soifua lo ne wa e nga manu le tulanga fo le ya o me tupu ole e mai le sona mo tatu e mai se alfa ngol verso wa fa tu risati te lo place fa longo mai fa le sa fa fonga mai ma tatu tinu to titi le ai se telefo tatu tautua ia songa fua ia o vai aso a fo le lo bonu mana ia ile o po tu na ia weekend ele sa wori tala le o maliu tangata o maliu le ma fua mai ono nta fa nga fu fa ngol vai aso ya oni le sona mo tatu ya o le wata to la ta ya sofia fia o fa nga solo foi pati ya fa le fenga ya me se fo ia fa unga walo fa na ya taimini ya ole ava io ta to sisi le tu la fono a o e fa su ava tu le ta ava le fali a o e fa su ava vili le tinal a nga piki o e pa ka ta ava le o le saunga le mu le o ta to la taile Christmas ia tātou te le loa ia le whaalawelawe rumana mo in le ia o whatuanga sa le ala songa jas o wata te whaalongo mai ale tio ia songa fua uma pe a tuana i le weekend ia le masalo se whaalawelawe o maliu mai ia o maliu mai fea ia o lunga le whautauta ma le whatamala ya ale tata longo asi o tata le tio I fa mo vai aso mo saunga le mu ale tata te na ano tu ia o le siva ngale na mai le fa la velea ya o le lo mai le ia le ngani le vole le o ai lava se sina la to vai se tu langa pesa la to muli mawina ni vaenga o le fa la velen tu ya sten ya mana ia va wa tu numero le o le tasi o lima por oval se lau 555 tas ya numero na ya ole crime stopper numero na ile mfain fa dia leo tangata ya pe fa pe o na video tu ta wa tu ni fa matalanga fa la vele ya wa le wo te ya wo tau loto ina numero le te mo tato proclame vo le tu la fono le fa fo ina sunga su se me tau loto le tu la le numero tas ya o taulo to fule le fa pe o sol tu la fono la tu le awa tamana tua ta mai loa ya tu la fono le tamana tu numero tasi o lima ma le oval se la lima tas ya te le vola nga ta o fil ngumela le io awa ya ni fa la tu fa fo se ya la te ya e fa so ta ilo le na
me foi la tu ma sene wala wa tu te fa inga vai aso ya pa una numero de fa una tu ya au to pe a to vili so tu le te mi ola fa lo malo longa vili numero na over se rau lima tas tani mai tani mai lo fa se ya malo ya ole fa manatu ole weekend ya sa ngale mulu wala mai sa ole le mana ngale na o ya ibsati ya time yo fia ma papa ki o Christmas le foi tal no atu ile ne yaso ya me se foi lenta no atu sunga tu fu na la mo fia o Christmas in papa ki ya sa ole le ya po ai al tanga ta foi le e file mule a inga e mo wala numero o mele papa ki va mai ana le aia ulu mele ele male matusi ai to tia tu yelo tama ana le aia ulu mele ana wa ule wale te yala I wata la I o mele to ai fam o ule wale le yen mato ai zai mai fo o na ia I don't know mai o u te le tama lu to lu ba se vai le utana noi o fa fengal yo wa sau mai fa fo mele tau na sau fa fo ya me fo na fam na tu tato ya no tato tadi ya langa ya ngale so ya awone I ni fa la ve tu pour fa ngole ma ya so ne yo weekend fo ya pe na lu fam na tu mo lu so ya cherry so weekend like just ia mo fa poiponga mas na uma la se un mantal pe se le e on tao lo le familia ia fo le o mo la to fa sir sacramento fa poiponga fa ingon bayaso ia tatu tel no atu fo le mai fo ini fa au tao mo moli mo tatu tenu ia tatu wanga tu ia il fa ingon le bayaso ia fa talo fa tu ile se wori ia o ale fale poi fa tu le ma futa mai ia o le tamale o samsoni fa launga Johnny, se tau tamalele ia, ala aluatu fo le tau sanga le sui ale ami. Ya tamana le la o yesu ya fia. Lo wa mata fo ya na su ele me. Na, ya. Fa o tau sang. Na, mala ya. Ya, la watu nei fa fia le taimi. Tato we va. Ya mo tato fia ne fia. Fia. O fia.
Tanga marisunga sive venga walesi fa fia lang fo Krismasi ya o tatou wanga to fo I fa unga fo ni tau sanga ya masina muli le o tatou yai. Sati ya pe ya on failo ya ole time fo ne mane fo ile ave tatou fa mnianga mo ila to la tu fa sir sakramenta fo ia fa piponga ya to atu sunga fe tatou fa mnianga tale tatou pesele ya pole fo sau stala fo ile le mo sau tu alalo fa manatu ia pe wana mo fuina sa ulvainga le fai boipo ansat ia tsaila bala sunga tato ma wo mai dei e tsaila le jas ia e tsau le le fa boiponga mana tu ade se wona i me taimine fa boiponga tsama o se wo level la maftanga mo se nga bo tsin pe wa tole lu tsa usanga ya lula la chamai ya lula cha fao ai tu la tene ai vidia tu isia no pe o e cha fao I pia fe me tene le ai la pis alu lo cham ele lo cham ye mele tu pule ilan tene alu se wo le alu cha fao ye pia cha la no la se wo ma sia wa li lungo le tsani ngalu ele fa eva vo inale ma fa long bela ia o fa poiponga Sāmoa ave taxi lista en taxi ave ia fa poipo fa aku pu o taxi lo wal baku solo ta vale la va tu fa poipo ia la sa fa idola ia isia wole mania ba na yo no si va ai ya po ai lo lo de una li fo lo ne cha ile va ia tu seu le fa pe me le lima ia talo ta ma le o mai ngol tsa vale le mele pe un alifo I lumol mele le ia sia wole o vai atu no sia wo o la na chine le fa poipo o la na chine le was lo fa poipo lo sia wole mele tu ia wo umai na fia sia wo ia mala ia la nu o tsala ia le suit pasiel we la tofa o le mela na le ia fa poipo vai chimine ia mo ia ola tofo ola saune tu fantasia kara mitchell fa poiponga ia tato mama le alo fatas mama le alo fa mo fa vai le alo fa ia ma ipe malolo ave falma ia I fia ai pe fia inu fa fanga ia te ia fa inu ia te so au putas wa mana ia fa tu le level na ta fio ia o cool sat o le ale le vole fia ma itina ai ia tu ilunga ave na ia falma ma na ia te ave falma ia a wata tu te fa long tina ia wa on tata o tau to ilumo le ia o tata nga fatian fai au amor fanga pe mai ia wa na e fai la va amor fanga ia na me lena ia e la tu fatsia ia pe o sa no le so ia tasi weekend mama ide lofa ia fusia ide lofa wal umo le lofa ia su lo me o le ma la ia te sat te lo tu nei fo te lo ma tu afta ngisi ia tu fale te mine fa longo mai fa pe sol ia vai te me afi mai ta vale mu na no mo fale ia lu ma alo ia manu ia tene la mo as fia e foi la fatsia io e foi la fa alu fa tol ia tau dia ia fa pa ina fa pa ia mi va pe foi ia so e le uso ia tau dia fa pa ia ma lo va tai sati ia manu ia lava ia as fia ila to le fa pui potai au ia por fa ingo fo le ia so ia ma fe aulo mo moni mai afa pea ele so tu si vala ulia le fai poiponga afa pea na le to lua tanga to wa inga le vala ulia le fai poiponga o na to lua ai le ole mai na to lua tanga te le mai le tu si vala ulia ai o to ono na wa tu rolai o wale ofi no fo malaulau ya ona mai lola I wale lava me ai o mai lola vai faingo si ai inga le onga fai poiponga talu ai le o mo to ono ale inga to lua ana to lua le mana ulia na wa tu rolai o to fa le mana ulia fa tu mo ai no fo ai tu tanga tai na mana ulia wa tu pu me on fa pena wa tu pu me fa pena ia ai ole tu langa na ia na ona ma tu pe o tu ala ma fa manatu ai
O le o pe ali vala udia. Io e. O foi le watu e foi le e le me alo fa. Na la tu le no fo ya o vole fa ta tu se. Te ya la ya le o tu lunga la fa. Ya. Ale se me alo. Ale se me alo fa. Te ya la va mai ya. O le tala le i tūlangi lea. Ma le tala i le i tūlangi. Ia o le lopo lea le. Pe fa fere i tūlangi. La tata tu pese. Ma nei fe mero ia vai taimini. Ia. Le fa poi ponga ngari fo mai taimini. Ia. Ala ko le wala tsol tusi. La tsoi mo le me finale. Mena biar vili mai langai. Ia. Fa inu fo. Sa. Pe o ma na ia fa na fa titi me le sau tso dual watu bo ono to fit sa ole le ale ma na yena sa tusi le ya e fia mana o miele vidi mai se puka e fa ma ni e se fa ya fa ma tu ya la fa ingo ta ton fo ma na yen bena lo wa ye va temine ma na ia te va ngale wa o i sat i mo me tenga te ma sa ni mo me poi ponga ya la tarda to pese le ya vai foi ya proclame atalta oi atalta le foi fatini le la ole atalta ole wo le fia fila po ya talo vatu tamane o hansi le mayama ya vai tasi ya vai tamane o lo me fai poi ponga le le o mai tamane o hansi le mayama ya tamane ta tiro ya pena tasi fai ponga se ujole ya ma fo Eric ma lo lava fa tain ma fa mai Samsoni ma lo Samsoni ya Facebook ka fa tali ya le tinana ngala fenga venga ya pesa nei manu ia te le to wa Sofia fia le so ata ya fa manu ia le tua ya te utou to face so simi atana no fo the millionaire how to fire how much I feel tell love fire to oil for I ain't tiny to solo yo lo mata I ain't to find my fana it's a valley to you wala they to ear low by shima la valuta alunga luta ye afuya suma hetita otilo uto au na oe mau efa ava Somali, I eto for el ona, o se vai, vaya tu mama, ete inuai so uma, ete si la valuta alunga. Ta otilo utu au na oe mau e forever to see love luta alunga luta ye afuya suma ta to au na oe mau e forever
Lego la fianga iwa ina uto 5 minuta tale o le tulai 5 tale 5 ya na mai afo le tatu tau ni yaso program muli la po fatini sati iyo wa ya tule le ya fia ficha simana ya sa video la fia fi iyo mana yo le fia fi fa ngotsa sa o le le ya wa e tala no mai fa ngotsa sati ya ai mana ya fo ie mana fo ave le fa manatu ile fa ngota ya mai se la to le anga fo ya ave na fa na ma ainga ile sami wale wa tatu ye to ma fana ya pe ya ona mai fo tatu telefone ne fi ana mana le la le uli ya olea ua mai le fa malosi ya mali tu lalo ya mali fa manatu mali tau longo al vaenga le safety New Zealand ya ile tu pauta ma ya ona ole tu pale tele na afia so ifu le taimi o se fela to fa na vole le mai vai ma le sami taimi ta fe ai ya tau tu na ya le saunga le mu ya wona na telefone vanga va pena ya ai ole saunga le mu ta wona fa ta ua ta fu ona mata ali le taimi ta ele fa na ya le ya ta vai taimi ne ole la tele na e ave va lu fa na e ta fanga o le vela le la ye ta so ona le o al ta fanga fai papati fai papakiu ma a ta fa ya o fa tuanga ya wa ai le ya lu fa na ya o tatou fo yo fangota mai mo tala ta pe tala fianga se fai mana ya o ta si o fangota o te tiro mo te si ati mo ta o le ale tenga lan fa le to inga fangota ofe pe molu pe so se me just fangota o le ofe molu se me le se o sutas so le mele na le ta fa tu le ya le va tu fa tu nga yelo molu mai fangota ofe vai ya songa le mo. Ole ale se senga le sami Sāmoa, mo le sami nei pe ai modu ai. O sami nei o mutua malulu. O sami nei e pa ia tu lota vai. Ia. Ia solo itu. O wa tate o le winga la fasili o le lisati. O le sami Sāmoa mo ia ase ini ni limu fo ile le ola le sami ai ta vai tu nei le sami ta iata o tangata fo fangota ai ave la lola to me poeta sole se pise ma tua sole sa le ya lo le tio ma so ifu o istanga ta le fangota ona fa mai wa fo le wa tu mau la lo ya wa fili e limu ma o ila no sami ya me na fa itching ta ya sami nei ia ole mea na perni bao voina le ila e era taimi le tate sao tu ton ia taimi la le tse sao lo lai ia wa fili lo la pole avole le hours per taimi na le wa fai lo la tanga tsale molu ia tanga tsai fai no na fai ia vu tanga tsai e la valo no fa tu mo no fa tu ia ma wa ia tu poera il fa la vela ai me na le ia vai mo morta pole a tala tsau ia sa sa fiel fa tanga ia wal ia le sa fiel le ia malo lo ma futa le matina mal fa na e stemi fo le na ia lo no te fa ngota mai mori sati wa mole vo le wa apata vo le paua le mele wa tu me lo ma fo fortina le ai ia ila tes i ba mo lo ai te le tele la ila te lo le yar fu le mo la lo ta mo lu ma lo sir semana vale ye awa ta te le la lo la te lo le la val mana ya isi le la o no ta le la wan te wo a ta lo la lo si le no fa ma vale lo to no ya ma isi me ta sia lima pa wo lima pa we ta ona ave ai tsala fia ngai tete leo pa wo sai sla ba ia na tonua awole na tele pa wo ia mai mau me totinu ia la tele ai no marsala ia ai le ia le alu le tu la fono na mana sa le mu mana yo lo fa manatu wa to tele fo ya inga mai la to le asia si mai nei Wellington ia o fa o so ai mana o mana o to fo i ma ave pa u i me la te au ma wa ai afa fo me na te la sa te ta fa ma to ai nei Wellington te malanga mai au ki lani po o i Calais State te mana o ave pa u sa ma mai so o so yo a mai se o so ya inga le fa tele tu nei Wellington ai le la mai pe ya o de si fi fo
Na la mai la ia ma fo vai pela po ia fa ta me nan pau. Whenga tā fo ile o tangata Wellington e whai pāua. Ioi. Wale man fo tangata Wellington e ila tōmi tōti. Ia nā tonua. Mane mea nā e tau ona whamana. Sore. Ato mana ni pāua e tōti o mautou. Se o mai ni wha o so. A leo le mai e wha tari e tangata Wellington e tore e tau o ma pāua. Te ara i wha o so tia samia nei lo la fia. Ki mana o ni an pāu. Oi. Ja, malo whaftai leo to iwa minuta na tāle o le tūla lima. Ja, o le sunga ia le fionga le lua, lupe matasila leo. Oi, sole. Ja. Le fa mai e fele level au mai lupe matasila leo e tatalo. Ja, na ia le fa matasila. Talo fa ai o misi mi ama ia lupe matasila o leo le malanga o Brisbane Australia. O ka vili merto ina fa pe fa matala mai lan fa. Ia, fa pe sa uni fa matala mai ana ana ka waile le masina ai tai lunga le. Ole tasi lea ofe le lei nei Wellington. Le fionga le lua lupe masila. Tamale o mata. Ele loi lupe masila la ola tunga le si asu ta amilo atu le sami le in le valele. Te watu la. Ola e tale ofe le tangata. Sa fai lunga pa pa. Ta ole ofe lele mali. Ole ta ole ka wai. Ta ole ofe lele mali. Ale me tatu. Ele foi tu ole. Ai ese tangata foi lele pa wale me masila le ta. Sisi mai. Ai ese tangata tala ese. Ese lo atu tangata tala. Ia ese tangata la tala ese ia le ia. Ia no umato e fa maunu to ta. A persone. Ma na ia vole fainga e le fionga le lua le. Pe a tele le. A tele le le fango ta le lua. Na ole ta ai mai le mai lunga ia sapo mai tangata le tu. Ia la le fionga. Le tamito tawa. Ia. Ai wa ma le mo le fa pe tamito tawa. Pe ma le Ja, va te tele la te wesi siva mai tatu pese. Ia fa tu ya Luisa ayu, fi mo ma Luisa so le levana ni mo tinare ya Luisa so. Ja, ma se foi ya ma foi Eric, Samsoni fai la unga. Ia le fionga li lua matsila lai ma futa mai Brisbane Australia. No fa tu le lua. Ma ve malanga toi. Ja, na sa si foi na itu a na ma tu o i Australia. Pe ya la le usa. Uma no lan vala aulia le lua tatu fa ma vai no. Ta lo fa vala. Oi. Ja. Langi mamai la songa. Wa malulu atu lo fionga le lu le tau fa matala lo faiva pe a wa na ula tu mata lo faiva le sia so ya termina ayer ka wa. Ei. Wa mai de. Wa mai ni yas. O manui a le tatu pitanu nei Wellington ma polilua a le lua. Ya wa mai le tau na i Brisbane. Ve la. Al makwa ve la le mele fenga i mako nei sol. Talo fai. Ia o fai tete a. Ia kwa kasi fa mon mon. Ia. Oi si kamari inga wo fa pe ha o Terry so le a ke o vai ko pe ka o ke se ka nga ke no ke. Ia. A pe a o le prop le fitile sai ia so la o le a. Ia le ai o le sunga risati alisa. Ia o le paanga fu el tatu le tio. Ia e. Ala le ni por ru. O le mele ke fa longo ki. Ai peia o Terry a waku ngasa sa mai e o ngate e o ko ruam. Pe ko dinga se ko di saki dinga mele ko ta longo ki. Yo fai ngano tato ai me foi le foi na tau o le fale. E na sau le tato le tio sa sa tu ai. Yo menga o fa longo ko si fongo si so. Yo mai o me uma ka masing ka me masing fulu ipo menga. Ka lo fai. Ka lo fai di saki. Fala tala sa no le lu. Ile le pet mama ia. Saki. Tawe farna le a u ai ko ai. Malo se fole lu. Pa no si fongo sunga ya di saki lo e ia. Lo la vanga lu ngi va ya so a ko. To tari mai ya fe nga malanga le lu. Ya o le fo ya ku di va ya so pe au dia. Ia mana ia. Ma le fona tatu. Ya. Ma fuka kwai ya so umar ka ko likio ya. Ma lo la le lu la tala sa no le lu. De se ro ka mai de o di. Malo, patai. La tala sa no le lu. Ya. Le te lu malanga uma tsumol tinala inga pena oe.
e vangi sa wanga o ngai Wellington e ki ngā ore ai no ngai ngoko i le whangau a ngā wa ule ngau sau. Ia le tio foi la sau mai ia le ilo. Tātou pi o sifi pe a wheo ai, ta sia tala fine toi sau le sias. Wo whaiar kala le, wo whaiar kala pai sia pui lele. Sanga sia lakua. Le dua. Le o tātou ilo i leanga le tamotas. Le ana whai mai le na lua tualan tā vale la e whai lau whaiva. I say tu watu fo ila vatu se vai inu bo se fa pesio fa pe yo e fa pe wo chalo fa le fio ya le lua se wa fe tu termina la lua tu le le wo lua le pe fo ringa ka la malama la u po ore e fa ko era te lo le lua te lo la ya tu mole e fa tala ngala ya tu mole tina la inga menga nga musu ai nga ke wo lor ke ngela la le lua te loyo no tatu taimi ya wa mai al tatu tua ai lo fa te le atu mo lo fionga ya manguia fo fuanga ka ko fe go foi pa foi yaku ka ma pu ko ya lo ke le mo o ko fa te lua Emmanuel ne aso ma ku ai nga me se le ma ku ka le sia mo ko u mo ro pa ko mai tai ya no fatu sai fo ya just yo te tonu la tsana u malta mo ya vi ne ya vanoi wa toi fo fa ma fa fanana ai ngalo ftia le opongsa atas ile malanga malimo leoti ye lo fe ngai de fa no longa malimo leoti ye pe fa ma fa fananga le li ya ti la to ye pele lo tele ya mo pele nga ngole li ya mo le lo tele ya ta to te tu ai le li ta to ma ftiang ya nana le wala tsana o marta to por kalamini ya fia fitas ya ma lo va tai sati va tai fo ile mo fo lo ava no ta to ma futa ile ne fiafi ya e le tautua si fongo la mua ya natura fai pepe mo fo ile ava no ya le tatu ya tu fa ingo fo le tau sanga ya mo fu sa no tatu to ma futa fa tai tele la le sunga fo mole ai mai fo im tatu ma futa io ma na ya fu tatu proclame le fiafi fa mi le tu le fiafi sati pena fo tas fo man fo ile tu ile ya somon fo fanga tai pena fo le weekend tatu wala tu ai fo sa participa io le li ma non fa tai ya fa tu fa so fu si o tatu tu no lo mai mo mai ya la fo tu ya la sunga tasi tai mai na tap kalame ne fiafi ya te la visati mani fo ia le fa ingol va yaso tai ya Sāmoa o mai al tatu tu ne yaso mo tu le ngang fa te le lava ya mai le tau na le lasi pa ya man le tai ya me se le va yaso ato mo ai na fa mai na le tu si fongo la mua i Wellington fa manu ia le tu tatu tu fa malulu tu fo ya wa sala fo isa mata ngana ya le tu ya malu avi fa le finangalo fa mo le tatu tu fe ro ile so fu le va so fo ia fa manu ia tele lava le tu le ya tu fa ingol va yaso ia fa so fo ia manu ia lava ia le fa ingol le va yaso